Visi kami yaitu yang pertama, mengutamakan segala aspek berdasarkan kepada ketuhanan yang Maha Esa. Yang kedua, membuat proker yang menarik, berkualitas, dan kreatif. Yang ketiga, membangun hubungan dengan membudidayakan kekeluargaan yang baik dan bersama warga SMA Negeri 1 Sukodarjo. Sekian visi dan misi dari kami, berbeda untuk bersatu untuk mencapai tujuan. Mari berjalan bersama kami menuju Semandi yang lebih baik. Jangan lupa sesuai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semua. Perkenalkan, nama saya Salma Mahfuda Nur Sasadiasta dari kelas 11A1 bersama rekan saya Sylvia Dewi Ramadhani dari kelas 10I. Kami adalah kandidat ketua dan wakil ketua OSIS nomor urut 2 masa bakti 2023-2024 SMA Negeri 1 Sukodarjo. Izinkan kami untuk menyampaikan visi dan misi kami. Visi kami yaitu menjadikan OSIS SMA Negeri 1 Sukodarjo sebagai penyalur aspirasi ataupun keluhan siswa-siswi dan mewujudkan siswa-siswi yang berakhlak mulia, berjuang religius, kreatif, berintegritas tinggi sesuai dengan karakter pelajar Pancasila, serta dapat menjaga nama baik SMA Negeri 1 Sukodarjo baik di dalam ataupun di luar lingkungan sekolah. Dan tentunya untuk mewujudkan visi tersebut, kami memiliki misi sebagai berikut. Misi yang pertama, membentuk kepengurusan yang cerdas dan solid. Yang kedua, meneruskan dan mengembangkan program kerja OSIS baik yang sudah terlaksana maupun belum terlaksana. Yang ketiga, menjalin hubungan baik antar warga sekolah. Dan yang terakhir adalah menciptakan siswa-siswi yang sopan santun, patuh akan tata tertib, norma, serta mampu menanamkan karakter pelajar Pancasila. Demikian visi dan misi yang dapat kami sampaikan. Bukti nyata, sedikit bicara, banyak kerja. Bersama nomor 2, OSIS Semandi pasti berjaya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah saya layak menjadi ketua OSIS? Jawabannya, saya layak. Kenapa? Karena saya memiliki potensi yang dapat dilihat dari 1 tahun ke belakang saat saya menjabat sebagai CEO C1 atau pembinaan dan ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, di mana saya di sana bertanggung jawab atas tugas-tugas yang diberikan kepada saya, serta mengatur anggota-anggota saya agar menjalankan tugas-tugasnya. Dan saya juga selalu mengapresiasi kinerja dari anggota-anggota saya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak sekalian, itu harus Mempelajari cara kerjanya yang ilmunya. adalah salah satu Apa ilmunya? Ayat terakhir dalam suatu rapat perwakilan Yakoba itu ada yang ingat, bukan adisi, tapi adisi tanya. Kamu tidak orang mendapatkan dan ini karena adalah Jumat ada menakwa mungkin khutbah itu berbeda. Khutbah pembahas masalah miras mungkin begitu, jangan timur, tidak ngomong, mungkin yang lain tidak. Kenapa? Karena kita ini kan simbol doa dan itu tidak ada tadi dalam ini karena adalah Jumat maka ini dapat ini mantra. Mungkin kalau berpikir kalau tadi kan apa ada
naik aturan menyebutkan ada lalu yang ketiga yaitu kampanye kemarin dan tidak semua orang beli saat apalagi anak-anak lalu yang keempat yang terakhir adalah semua orang juga. Oke, yang ketiga, pertanyaan yang terakhir. Bagaimana ketua OSIS dan wakil ketua OSIS menjalankan programnya? Caranya yang pasti sama seperti yang jawaban saya yang pertama, yaitu memberikan atau saling memberikan ide-ide lalu menjadikan satu, tidak hanya dari saya maupun wakil saya. Yang pasti saya akan meminta ide-ide dari teman-teman, entah dari pengurus inti maupun dari anggota-anggota saya yang lain, karena kan di OSIS sendiri kan mulai dari Sekit 1 sampai Sekit 10 itu memberikan ide-ide dan akhirnya saya tampung untuk menjalankan sebuah program.